cipika ma wun wuyero-ni konyo ngo botwa? In tye ka loko lok angwara otwele iye, lok aguli tye marac, ngo tye marac, kwan tye marac, dano tye ka to i kec, in cito mi ka boro me dano kara apwoyo mada, apwoyo yeni, apwoyo yeni, ma be yene be ye, ye bwolo bwolo ma ma nywelo me Uganda ngeyo weny iye ma konye be peke, in cito ka borone. Pien dong tye i poto acel. Ano jami mukene i angete aye matek okato kare, ci omiyo amito waco ni meni. Parliament wale eni ni, parliament wale eni ni, ah, Wan wan pe ki gen, omiyo wawinyo ki twon cwercwiny madit mada. Nen kombeddi cawa-ni, lumeme me palament moni pe paro piwa. Ka onongo giparo piwa, cente ma kombeddi kimiyo me palament me wilo mutoka-ni keken tye bilion aye miya pyerabicel wiye aboro. Bilion miya acel pyerabicel wiye aboro, cente-ni pe kwanne. Bene bene pe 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 ka ni kiketo ot kany, ka ketone peke. Pe bene kwanne, myero pe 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 jo ma giciyo gweyo agweya. Nongo dong bedo i dung ma nen pe pe bedo bedo romo bedo i figa myero myero obed i bank keken i figa gin gin i i i i I coc soft copy. eh i soft copy pe romo bedo ma nongo tye tangible pe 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 kwanne Pe tinge. pe tinge bene itinge ngo kong pe tinge en aye kombeddi parliament otingo luc me mine bot lumeme parliament ma bene gipe ka lokke ki bene pe gipe ka timo kit gin mo bene pe gingeyo wa mo. Honorable Gilbert Olanya pe tye gin mo ma timme i Acholi kany ci in iwinyo ni lameme parliament wa pe oo iye. Kono en ngo? Kono en ngo? Teke gin ma mito lameme parliament mo. Inen ni Honorable Gilbert tye iye i namba acel, tye iye i namba acel, tye iye i namba acel. Ento jo mukene dong gucito guruto wigi acaka cam keken ma pe dong bene giparo. Ka koni dong gidwogo dong gipo ni teko. Cal calo ngat ocito ka kwone mo mere mere dyewor ma nongo nino okato kwede po ni toko ka dong dwogo gang. Ento Honorable Gilbert wiye tye ka bedo kwedwa ma eni-ni wan watamo ni myero wapwo iye en. Ento pe gengo wan wacowa ni wun lumeme me parliament mukene ni wubedo ngeyo ni kadi bed wanenowu kadi bed watimowu nining waneno konywu peke. Waneno wu pe waworowu pien wutye ka camo cente madongo ento gin mo ma wun wutye ka timone ma wan waneno ni konyowa peke. Konyowa peke. Ineno neno ni ai culo cente i gang kwan peke. En tye ka camo cente madongo. Wilo ambulance peke. Ka peko tye bene ka igoni cim ah watye ki peko do ladit MP pien cene ni eni en amyero nongo kiwil ki yat okony dano ot yat weng gitye ka toro ne kumwu tye ka camo ne o tye ka timo ne ngo gudi tye marac do weko dano oto ko ngo ni dong ko konywa konywa i lok ayik ci gicwalo en alip pyeradek lamen parliament cwalo alip pyeradek me yiki i kom ngat tye ka camo million pyerangwen mutoka gimyero million miya adeki en pe cac Kome pe pe o. Ento amito pwoyo ni mene tye jo mukene ma wan oneno gi jwi kono lyec pa latin kono peko mere ni kono kit gin ango no i ca weng tye kwedwa gang kany i parliament bene watye ka neno ni tye ka lok eni waromo waco ni meno watye ki dano ento mukene bene pe bene inen wa i parliament pe bene inen wa kwene tye mere ka kedo wiye tye mere ka timo ngo ne ka camo me rane ka mone ka timo ngo tye ma baba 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 keken ma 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 konye peke ma ineno ma en ka lamer me parliament giyero me cito i parliament ma idian speech ma in kiwaco mi mi kong lok ma itamo ni ryeko ni dong tyeko weng gin omiyo giyeri me bino i parliament ke mi lok mo kong ma wun romo yeyo parliament ci iwaco ni apwoyo mada ladit speaker pi yeri muyere maber en dong ma idian speech baba mo ma ito neno me ni baba mo mo ayero miyo keken in cito ka boro speaker ne wapwoyi me kato keken ci dong iwaco is your maiden speech Yo gengo peke, dano tye ka to ki kec, ngo ki icito me ka boro dano keken pien wek ebor ka wek koni nongo en dong obed gin me dong me kwoni. Ah, en oboro maber mada ingeyo bedo rwot neka. Ko ka icito i workshop moni i Rwanda. Cit kong itye gine ka ca. Eh, bed lating baga tim ngo. Kine kine baba ma dano tye ka nene i Uganda kombeddi ca mene ni. In giyeri me timo jami ababa eni. Ma lok madongo ma tye gang kany me giyeri myero icit alub i parliament. Omiyo apwoyo omera Honorable Gilbert ki aneno jal mene me agago ni jal jal ni latin ci abino bino mo ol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 o pe cito ka boro dano mo in lamen parliament pe cito ka boro lawoti me deyo keken ki me boro en jo ma nongo kombeddi gumini kwo ni kun nongo dano tye ka to i ot yat ka sub county me bino calo Gulu district Mwaka lim moko luu ma nongo in inongo iye lutic madwong ata ngogi bilion pa Gulu district tye bilion 35 keken. Ceri sub county, sub county wa madong madong tye ki budget ma lamal loyo en aye pa Icoo. Tye ki budget me ciling adi? Billion, million pyerabicel. Sub county wa weng tye tye budget me million pyeraryo, million apar ki wiye. Huh? See, for, for one year. Ah, ah, atye wacci ma wa budget me school kene te tek loyo budget me sub county. I Uganda, kum sub county ma tye administrative unit pa gamente. Ento inongo ni lameme me parliament calo botwa i Gulu district gin aryo ni weng nongo million 600. Meno moni loko mutoka ni. Meno loko mutoka. Ento ka iribo weng sub county 11-li, budget me mwaka acel pe o wa million 100. Ento pud kibalo pi wilo mutoka pa lameme parliament acel keken. Kong wune kong. Ticgi dwong ya Burlington. Tic ango? Tic ango? Tic ango? Kong mono kong ni tic ango? Ene pe atye ka blaming gin, an atye ka blaming parliament macalo System, institution. yes, yes. Macalo institution. Man atye ka miyo mere calo labol wek anywali me Uganda onen ni ka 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 sub county olu ento mutoka pa MP ma tye ka ngwec kwede ma bene pud paco ni pe bene gene ma bene pe bene gene ni kato kato budget pa pa sub county 11 weng mutoka acel keken ma dok pud nongo orem. Nucene pud orem. Pud dok orem. So lameme parliament tye ka ringo ki budget pa sub county 11 weng. So kong waneno kong pud angwec keken pat ki pat ki mucara ne, pat ki moo ne, pat ki ngo ne pudi. Eh pat bene ki yot kome pat ki lutine ma nongo ma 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 nongo ka komgi lyet gitucu nono cware ka kome lyet gicito gitucu nono dako ne ka kome lyet gitucu nono ki anga anga ne ni weng ginongo jami weng me noro me noro me noro me noro me noro pud mutoka keken mutoka keken mutoka mo mutoka keken pud eni oloyo oloyo budget me sub county 11 oloyo pud dok odong ci kong waneno kong ka gamente eni mar mar anywali me Uganda nongo inongo iye dano tye alip ki alip ento pud budget pa ngat acel keken mutoka ne keken wek obed manen Loyo budget me sub county no lo ma no CDO gi anga gi anga gi anga gi weny anga gi o ko lok me gudi o lok me ngo access road ka gi butangi gi mere gi tuc ot yat des mere gi wil ngo ngo gini weny puto weny be pe o wai nucu mutoka pa MP acel ko ma neno ka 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 mucoro ma wan tye ka onyone ni gitye ka ketone i gin akonya tye. Ci winyo me parliament bino ka bango wi dano i radio, eh, ka bango wi dano i kacokke. Kong kong kit gin ango kong? Ya penyo ngo? Yes. Ma pud pa in tye celeb. An an atye celeb do.